Ӗҫре те, уявра та, йывӑрлӑхра та пӗрле. Чӑваш тата тутар халӑхӗ чылай ҫул пӗр ҫемьери евӗр килӗштерсе пурӑнать. Ҫак туслӑх Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пынӑ ҫулсенче хӳтӗлев чикки ҫӗкленӗ тапхӑрта та ҫирӗплӗхпе палӑрнӑ. Икӗ халӑх ҫыннисен ӗҫ-хӗлне халалласа регионсен шайӗнче Тылри паттӑрлӑх марафон йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн хальхинче Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче патриотизм уявӗ иртрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫинчен ачасем шкулта тӗплӗн вӗренеҫҫӗ. Урокра каламаннине, кӑтартманнине куҫ умне сӑнарлӑн кӑларма вара тылри паттӑрлӑх марафон май парать. Ӑна йӗркелекенсем кашни район-хула валлиех хӑйне евӗрлӗ тӗлпулусем, паттӑрлӑх сехечӗсем тата ташӑ-юрӑ программисем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗрпӳсемшӗн, сӑмахран, архив тата музей ӗҫченӗсем Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗкленӗ ҫынсен ӗҫӗ-хӗлӗ, вӗсен кун-ҫулӗ ҫинчен ӗнентерӳллӗ каласа пани кӑсӑклӑ пулчӗ. Етӗрнере аслисем те, ачасемччӗ пуртсалра. Кунта вара ытларах шкул ачисене пуҫтарнӑ-мӗш тесен, чӑнах та ачасен ытларах пӗлмелле истори пирки. Унсӑр пуҫне программине те кӑштах улӑштарнӑ ачасене валли интереслӗрах пултӑр тесе. Куславккара каласа парӑпӑр, Куславкка ҫыннисем мӗнле ӗҫленӗ ҫав Сӑр тата Хусан чиккисене хӑпартнӑ чухне. Патриотла марафона Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ тата Тутарстан Республикинчен килнӗ хор илемлетрӗҫ. Юрӑ-ташӑ, хускану урлӑ та куракансем истори пулӑмӗсене ӑша хывма пултарчӗҫ. Тутар Республикинчен килнӗ ушкӑн Паян питӗ чаплӑ концерт кӑтартрӗ. Чӗре сиксе тухасла вӗсемпе пӗрле ташлама та юрлама хатӗр. Чӑнах та чӑвашсем те, тутарсем те, вырӑссем те эпир пӗр ҫӗршывра пурӑнатпӑр. Ҫак мероприяти тепӗр хут эпир пӗр ҫӗршывра, пирӗн пӗрлӗхре вӑй пулнине ҫирӗплетсе пачӗ. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук текен каларӑша шкул ачисем те лайӑх чухлаҫҫӗ. Марафона хутшӑнни вӗсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Мана ку марафон питӗ килӗшрӗ. Эпӗ ку мероприяти курма килнӗшӗн питӗ хавас. Чӑнах та, пирӗн халӑх вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хӑйӗн паттӑрлӑхне, чӑтӑмлӑхне кӑтартрӗ. Ҫӗрпӳ халӑх ҫыннисем те питӗ вӗне хурса ӗҫленӗ. Эпир вӗсемпе мухтанатпӑр, асра тытатпӑр. Мана выставка килӗшрӗ тата марафон питӗ усӑллӑ. Эпир туссемпе савӑнса марафон пӑхрӑмӑр. Чӑваш Енре тылри паттӑрлӑх марафон вӗҫленмест-ха. Ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Куславкка районӗнче те анлӑ тӗлпулу иртӗ. Ҫӗрпӳ хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.